To pini nelitum hem akhotona alam abang ke neli ta adap thorplut pen Langchunglu Chingthi pen sukami chethordam pen an tunlo che an dipchek pinso abang ke rubber karot an damjuilo, jorpan abang tun dapranglo, ma neli abang pu me thor tekang hi asukan abang me thor tekanglo, amatsi neli abang han ako sapuri na han kechuri dam damjuilo. Amat ke neli sopo abang ke uniform chingthang bomlo, o pai jo em pa itum ahem ke me chodetlo pulo. Anke neli abang kadokave aphan da rapdun tha ja ho pulo, neli abang tong thekdetlo, sapuri si dokoklo. Amat ningke hala ajek atum abang ke gas do pu, nelitum gas kedo setame nelitum jangthu avelo, so dak cheklo ajoine dolo. Setame gas do pu ajoine pen ma kusuman atum petdun pen setame item ke biplaklo, amatsi neli nangle ansi gas jangthu ave pu ansi kusuman atum abang ke chejok unlang pini chordunlo he. Amatsi ahem abang ke rapdun un-edetlo, mepi kethurlo, la-an abang ke neli nangchele an abang ke. La-an. Lapen document ason ta, osomar tama document anta cho-etlo lapen hem asor. Neli abang chini tini la jarong abang non neli chiri damlo, jarong arlo neli document abang doche. La-an avelo ke pirthe an abang ke jo basi selo paleng arna kadokave avelo. Nangli ahin pen la local MAC aphan pini pudun atum ma nangli ahin pen? Neli puji abang ke local MDC aphan setame nelitum jo akesung amatsi se parpiklo poi nangrap-vek tu pusi neli ahin pen ke choningrilo. Kadokave aphan CM aphan setame, kadokave aphan setame choningrilo neli ahin pen abang ke. Neli kesung binong binanglo non pini an abang ke. Neli la-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Neli men ke Amar Singh Singnar, neli rong ke Paniram Singnar arong. Tame neli kedodun ke dak Sarthe Tokbi area alongsi neli dodun bom he. Tame, hala, itum hem me chodet aputhak asap than pachini ma kopi kopuson hem me cho. Neli hem me chodet aputhak alam abang ke neli setame details si chinidunde, athe neli pada 4:30 along pen neli ha rubber kechevak damjoi. Ke neli ke neli abang ave, ke pu hem asor si do mati jodi. Kopi koson pen neli abang ke la-an details alam abang neli chinidundedetlo. To dak ko-an apor malom lo nangli hem laso ghotona do? Neli hem ke to dak 6 baji laso alomsi ghotona doji bo. Neli chematha ateng abang ke. Kopi kopuson masi me kecholonglo? Ne la paghor antunlo. Mane ke ladak pen amatsi la me thurplum lasonlo bo. Lam abang ke. Amatsi dak pen mane ke pu nangraploklo paghor ame abang. Ke dak along arat atum ta meme nangle ingtong thekdetlo mati, adap hoihoi mati. Amatsi ke me abang cholongbin lapu jalo je. Neli abang pine dak kebasi pine do mama tong. Kebasi ke thangta avelo, documents ta avelo, sang, jala tangka sapsup ta la ta avelo. Document. Documents an ke avelaplo he, pe ri kadokave ta la neli chingthang plap. Pu hem asor chingthang plap abang avelo. Pe ri abang ke. Chuma pe ta avelo, chingthang pe ri ta avelo, jat ta avelo. Kata thangta avelo. Thangta avelo. Chotuplo. Ton cho-ikthailo. Pen nanglitum ahin pen, ilitum Nilip MAC mate Karbi Anglong kethe ding atum aphan pini pu ingtung ma? Kipu angtung ke lalo, jongsi nelitum ke kesung kephodet pinaklo mati diyo. Lasi nangchemathadun, nangcherapdun pu asonte neli sitame ning samjinji he. Dak ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan sitame lasonlo, choningri dam abang ke. Nangcherap nangchetudun pu asonte. La jo sap bak la. Ba CM aphan sitame lasonlo. Pini ting chet chet ni bak. Non bak neli sitame chiri tong thekdetlo mati yo. Angton si kavelap la alam pinaklo pusi. Lahelo neli council asor aphan ba dak ilitum Nilip local MAC aphan kechoningri dam alamthe abang ke.